Hitlerin hayali radarda görünmeyen bir hayalet tasarlamaktı. Hortenho 229, dikey kuyruğu tamamen reddeden uçan kanat formuyla havacılık tarihini 50 yıl ileriye taşıdı. 2 kat kontraplak arasına sıkıştırılan kömür tozu, müttefik radarlarını kör eden ilkel bir gizlilik teknolojisiydi. 975 kilometre hızla uçan bu jet, 30 milimetrelik toplarıyla B-17 filolarını daha onlar ne olduğunu anlamadan imha etmek için üretildi. Gökyüzünde bir yarasa gibi süzülen bu karbon gövde, bugünkü B-2 Spirit'in atasıdır. Naziler bu teknolojiyi seri üretime geçirebilseydi, müttefikler için gökyüzü bir mezarlığa dönüşürdü.